Na ako balay-balay. Nice kayo ako balay-balay. Nice kayo ako balay-balay. Uy, balik ko balay-balay. Balay. Uy, naanap po lagi ka. Naanap mo lagi ka diri. Ako ba ni Yuta diri ba? Na, Yuta ba na siya ko lolo? Ayaw, oy, nagdula na ba ako diri? Mama! Ayaw kun. Pwede ka diri mo kuan, pwede ka diri mo kanang imuha na diri basta musulod ki sa grupo. Hindi man grupo. Parang-paroji. Hindi na paro-paroji. Basta kay paro-paroji, paro-paro gwapo, little G. Ah. Musulod ka paro-paro, G, gwapa. Sige, sunod ka. Sulod ka, padulan ta ka. Lo, nakuha na bunal, oy. Padulan na ta kaglain ni bunal. Balay-balay lang ka. Balay-balay ta. Ganyan ka may mo papa. Ako, mama. Mama ka? Oh, ikaw, papa. Papa ko. Nice, ikaw balay. Asa. Dili ko balay-balay ta basta musulod ka sa atong grupo lagi. Sige, sunod ko. Paro-paroji, sinyas. Sige na. Ana ra sinyas, ana. Na? Oh. Kita. Paro-paroji. Dali na. Ana ra sinyas, asap. Paro-paroji. Kaya sa kamindero to sister na to ba? Lain mo na imo ana ko mao. Ako na maayo. Ay, ba't man? Ana man to sinyas o paro-paroji. Paroji. Ana mo ti mo kuan niya katong sulod po din niya krasyo. Ay, Tisha. Ala, sunod ka na. Di ba to sinyas sister ana man to? Paro-paroji. Ulit dito. Ulit na dito. Meet ka na mo, apil ha. Paro-paroji. Bye. Padulan na ta ka. Ayaw, mamunal man ka. Paro-paroji lagi. Ako po kunin balay ni. Ayaw. Sige, mo ta. Ikaw mama, ako papa. Gigi. Ayaw. Sige, basta kayo member ka sa paro-paroji ha. Paru-paroji. Kanta ta. Sige, paro-paroji. Sige, kanta na. Kamay balay doon. 1, 2, 3, 1. Paro-parong bukid. Ang buktot na ligid. Asa man naligid. Dito sa bakilid. Usa na gitawal. Init binukal. Kaya guba man yung akong balay. Bati mo balay kay likon. Alikon. Parang humok na yung balay. Gabok. Paro-paroji, las. Paro-paroji. Paro-paroji. Tara. Ato to sa balay gat tinuod. Ay, dili ko. Ay, Ano man? ay masing manus